zoo xyaw nqaij npaum yom. Yog leej twg ua plig tej ces xav laib zaub se nqaij npuas ces xaj kuv mam tuaj de rau nej. Cov nyob hauv peb zos, cov nyob hauv peb zos no thaum no tab tom zoo zoo se nqaij npuas cov zaub ntsuab no yom. Tab tom xyaw nqaij npuas xyaw nqaij qaib los qab. Ntau ntau, xa nws khoom muab daim ntawd swb tag. Tshuav no rau puag tod na. Hnub no xwb, zaub twb loj zog ob hnub, wb tuaj de ntawd, wb nyuam qhuav de pem tsev tau yog ob hnub no, thiab qhov no yog qhov wb de tsis tau txog, zaub twb loj heev os. Hnub no wb rov qab mus de zaub pem teb na, rov qab coj kuv tus niam tsev tuaj de zaub na. Wb nyuam qhuav rov qab tuaj, hnub ib twb tuaj de na, wb nyuam qhuav tuaj de hnub hmo kiag xwb, ces nag hmo ib hnub ces hnub no wb rov qab tuaj de zaub na. Kuj de ib co, hnub tuaj de ntawd ces de ib co ev pais muag tas na. Ces hnub no kuv rov qab mus dua, rov qab tuaj mus de seb ho tau li cas na. Tab tom nce nce tog tau pem saum no yuav pais tim teb na. Wb kuj yog, npaj no ces wb paub maim tias wb de puv lub kawm no xwb ces wb mus, tej zaum txaus no ces wb tsis ev hnab na. De lawv ib kawg ces yuav li ntawd xwb lawm. Npaj no tuaj de pem noj xwb ces tsis de pem muag ces kuj yog de me ntsis xwb na. Nce theem no nto saud mas thiaj mam tav rau tim teb na. Hnub ib kuj tuaj de tsis thoob ces hnub no wb rov qab tuaj mus de ces kaum hnub ib tsis tau de ntawd na. Nce tuaj txog saum teb no na, thaum nce tuaj nce toj sab sab ces tsis khoom tsom duab nej saib. Kuj tsis deb thiab tab sis mas nce toj dhau, txog qhov nce toj. Ntuj yuav los nag, ntuj dub dub, cuag hlis hlis no ntshe yuav los nag. Qhov no yog qhov nej de tsis txog, tsis muaj cov zaub loj. De tsis txog thiab qhov no me nkawd tseb tuab tuab yom. Koog no tuab tuab tsis koog no nkaus zaub ntsuab ntau ne. De koog no thiab peb de koog me aiv hnub ib tsis de nram qab teb na. Koog ntawd tuaj ua loj ob hnub no. No tsis txawj ces peb xawb tau ntxiv mus. Es tes mus txog tom mus los rov qab txoj qua. Ntuj los nag txhob nthe. Tam no me cia me tus nyab muab noob zaub xwb es tib co noob zaub ntsuab, zaub dawb muaj qhov tso. Nyias twb muaj pab xaus kas. Yus me los coob dua. Hmo no ntuj los nag. No mas peb lam mus kaab qav li os. Qav wb ntshe los nag no ib tawm thiab tiam sis mas tawm tsis coob yom. Nyob ntawm yus txhom lab ntaus, lab ntaus yus, yus lab ntaus ces yus kuj lab ntaus, tsis lab ntaus ces ib ob lus. Hnub no xwb, Zaub twb loj zog ob hnub wb tuaj de ntawd, wb nyuam qhuav de pem tsev tau yog ob hnub no, thiab qhov no yog qhov wb de tsis tau txawv, zaub twb loj heev os. Loj heev no coj pem muag ces txaus Hmoob sib txeeb, Hmoob tsis tib li, ib pab 10 phav ces lawv tsis tib li. Zaub loj thiab ntau heev. De ib kawm de koog me me aiv no ib ce kaum, ib ce nyuam cav no pem. Tej no kuv me nkawd tseb tuab li tuab tsis tau de tso. Tseem zaub loj loj, lam me, ntsia no lam me me tab sis muab de no kuj loj thiab. De koog no tag ces, de koog no txog ntawd ces yeej puv lub kawm li os. Pais tsis laib rau kev sab tom qhov zawj tod rau sab tom ub li os, tsuas kawg li no. Hnub no zaub loj loj, de tib pliag xwb twb puv kawm li. De tsis muaj pes tsawg tes ntawm tes ces coj los tso kawm ces puv kawm li, zaub loj loj. De ntsu tas tas li. Npaj no ces qhuav tias tuaj de rau kawm de mus noj tab sis mas zaub loj loj ces zoo li tsis xav de li, tsis tau xav mus tsev li. Puv kawm los tseem xav xav de kawg nkaus na. Kuv tus niam tsev ces tsis xav mus tsev li na. Kuv tias puv kawm no los nws tias puv kawm los mam li zoj zoj thiab nias nias rau no ces tsis tau xav mus tsev li. Kawm twb ntim tsis tas li los pheej tseem yuav zoj zoj nias nias rau thiab no na. Tseem tshuav no rau puag tod na. Hnub ib tuaj de puag tim tsob ntoo loj tim no xwb ces tshuav koog no lawm pem na. Loj tas tas, zaub ces loj thiab ntsuab tas tas li. No zaub loj loj pham pham kawg nkaus li. Zaub teb mas qab laj siab kawg. Tuaj de pais noj lawm. Nyiam haus kua zaub tsuag ces thib ib hlo li no. Coj kuv yawg txiv aub pav txiv aub tsov no tuaj thiab ces yog tiam sis muab zaub khawb muab zaub pw zaub vau tas nram no li thiab tso tom no na. Hnub no leej twg muaj nqaij npua noj ces xav noj zaub teb zaub thas mas xaj ces tuaj hais peb de rau. Leej twg tua npua noj ua neeb hu plig tej ces qhav tiag tiag, zoo ntsej muag xyaw zaub. Tab tom qhav qhav zoo xyaw zaub ntag. Kuv tsis de os. Zaub ntsuab no, zaub tab tom zoo xyaw nqaij npua yom. Leej twg ua plig tej ces xav leej zaub xyaw nqaij npua ces xaj kuv mam tuaj de rau nej. Cov nyob hauv peb zos, cov nyob hauv peb zos no, tab tom zoo xyaw Nqaij npua cov zaub ntsuab no yom. Tab tom xyaw nqaij npua, xyaw nqaij qaib los qab. Leej twg xyaw cov no ces ntshe Hmoob noj, ntshe Hmoob yuav nco ntsoov ntag. Ob pluag es ua ntej no na yom. Qab cov zaub nram Nplog. Cov loj loj no. Tshuav kab no rau cav mus rau pem lub qhov zawj pem no, tseem ntsuab vog pem no, puv kawm lawm. Ntau ntau noj tsis tag, muag los Hmoob yuav tsis tag li thiab ces. Kuv tus niam tsev ces no ces tsom zaub dawb de xwb na. Cov zaub ntsuab loj loj twb tsis xav de li. Pem lub qhov zawj no los ntau tas tas, ntsuab vog. Tsom ncig xyuas cov loj thiab zaub dawb de xwb tam sim no. Ntuj yuav los nag, xob noo ntig ntwg xwb. Nyuam qhuav yog 4 moos xwb twb yuav tsaus ntuj, kab tsaus ntuj ces twb quaj zom zaws. Kab nqos vias kab tsaus ntuj mas twb quaj kho siab zim xwb. Txoj, kawg tsis tag ub. Zaub tsuag mas thiaj, zaub dawb coj mus hau tsuag mas thiaj qab loj siab. Ob hnub tom ntej no tuaj wb mam rov qab tuaj de theem saum toj no. Plam, ub yog tsis khi tog ko coj mus chaws tom ko thiaj li tsis av laj ntxig tsis muab dhau. Puv dhau, xuas yas zoj. Ntxig sab pem no los mus luaj los lab mas. Pas tsev, ntuj ua hav heev, zoo nkaus ntuj yuav los nag. Wb tias ib nyuam qhuav muab de tas tsam puas muaj na, wb ev lub kawm no tuaj de ces de tau ib kawm.